Hingke tabuk boni phola ayuk kwrwi kha. Mano, mano. O phola tak bini thaka? Mumbai o. Bongo o kwthar bini bagwi kunu kwrwi. Simlang bo bono, Sosan Kotta. Mahakal bo bono. Baji badal liya sala. Jara tontro mintro bidya swrwngnai borok saimano, o Oguri Baba je talka thapla silmani, Simlang thapla silmani borok bo Mahadev ni bokto no. Shabash beta. Hingke tabuk boni phola ayuk kwrwi kha. Aboni pore tamo kha? Jokhon ayuk kwrwi hinwi saka khaino, a somoyo khe Shiv wngkuk khai ang bono kaisa shokti bini sako sthan khai rikha. Do. Abo norokno hai phano joto sajaknai ya. O bwskango tangwi hwnkha khe je ani oro thangnai bo to mokol bwskango nugo. Ang oro sabo norokno phunukbo maya hwnkhe ang sai tamo lab. Na, samani kok salsa kubui wngkha hao kwlai tongya. Kubui hao kwlai ya, kok to uri thango. Kubui le nini mokol bai se thangnai ble. Nwng se nugui nai. Chwng naituk nai ulo. Ulo naituk di nwng abono. Tobe bono shokti sthan khaimani pore. O borok ni sako tamo tong, o borok tamo bomtwi, borok kaham da, hamya da, montro hamya da rwng, abo jotono bo nukna suru wngkha. Bo bektigoto nukna suru wngkha. O nwng phola jephuru, phola da hwnwi abo tamo shokti, shokti boni sako shokti ang sthan khai rikha. Shokti mane ayuk da phologwi ri na onyo phola da dai ri? He, phola. Onyo phola dai rikha. Bini phola khe kwrwi kha. Bini phola kwrwi kha. Bini phola kwrwi mani nwng sai man. Tangwi maya tongmani. Thangmani, thangmani. Mano, mano. O phola tak bini thaka? Mumbai o. Maharashtra o. Buini nogo? Maharashtra o thangkha. Jai hok, obo hwnkha khe chwng chini science ni basa o hwnkha to omno gosi nanani kok liya. Jai hok, nwng sai mankha khe abo ulni kok kintu. Ang sai mama bai to kahani no history bo phunuk tong ble, ang to o samung no phunuk tong ble. Okay, hwnkhe tabuk. तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है।